no, ma usun, et motiveerida pole enam vaja, aga siis anda nii-öelda need viimased juhtnerid kätte. No nagu me siin eelnevalt juba rääkisime eelmiste keemidele, et noh, kolme punktiga või võidupunktiga siit ei lahku keegi. Et seda täispanka, mille järele kindlasti tuldi ema kumma poole, et seda enam siit nii-öelda kaasa võtta ei saa, aga üks punkt on ka siin. Ja kes selle geimi võidab, saab tabelisse kaks punkti ja kaotajale üks punkt. Nii et aeg on tablool täis tiksunud ja antakse pall siis Selveri poole peale, et see Renet Vankeri käe läbi mängu panna. Kõi vanab selleks ka loa. Nii et 0-0, sisuliselt algse kohtume siis viigist uuesti pihta. 15 punktini see game veetakse. Natuke lühike tõste, aga nuutleb ära. Tundus kõik väga täpselt oli see nüüd timmitud sinna. Millegi pärast, jah. Callaway jätis hüppamata blokki. Eermaa läheb servi. Hurda peale. Lõmus. Läbi. Ütleme õigel hetkel siis tundub, et hakkab seda loodema, et siis ka jätkusuutliku vormi mõelda siin kätte saama selles kohtumises. Timo Lõhmus 11. punkt tänases mängus. Oliver Orav võtab kordas vastu Eermaa Nuudile. Ja nüüd tagasi TalTechi poole peal see pall oli ja toob siis sealt Kalde selle punkti. Ja väike kiirpilt teisele poole võrku veel. Kordas, Hurt. Ja kahene blokk pani omad käed sinna vasta ja TalTechile see punkt läheb ka nii. 3-1 on siin võistkonde suurendanud oma eduseisu siin viiendas keemis. Käed oli vaja tõesti kõrgeldest, et siin võrgule pihta. Eks on mingit muud sellist tehnilist lapsakate tuleks, kordas servis. Ja ei saanud see Lõhmus praegu. Nuut päästab praegu Vanker. No Vile, Jaanis Rohker, mängu teine kohtunik vilistab nüüd siin keskjoon ületse. Jah. Seal paha tihti blokis maandub mängija. Ai, seal oli, jah, Nuut ründas ja astus ühe jalaga üle keskjoone. Ja. Mastt Callaway. Selveri poole pealt servimas. Täpselt viidaleb vastu. Tõstab Eermaa Nuudile. Mis kaitse nüüd siin? Renetti. Aga praegu tuldi sellest olukorrast välja, et panni siis jõud rünnakusse. Renet Vanker või mingi ime kaitsega selle palli üles ja Albert Hult. Vanker tundus ka ise kõige rohkem selle punkti üle seal rõõmustavalt. Nii et seis viigis 3-3 ja Callaway jätkab servimist. Tõstab Eermaa ja tuleb sealt numbri alt 13 Ragnar Kalde. Aga punkt ikkagi Selverile. Jaanis Sirelgu võtab esimese timeouti. Seis on 3-4. Viiendas keemis kasutab ära oma esimese poole minuti. Meile pandi millergi paraleele siin tõmmata. 3 minutit mõnes. Meeskonna plaimis. Ja Callaway siis saab jätkata oma seeriat. 4-3. Tallinna Selver on juhtimas. Oi, ja seal läks siin mitu meest korraga palli järele. No nüüd puterdatakse siin kõvasti. Aga tuleb Selverile. Nuut oli üksinna seal blokis ka, et ega... Hurda vastu oligi seal keeruline ilmselt. Ja tulemas ka vahetus. Pääsid tuleb ära Ragnar Kalde ja tema selle tuleb mängi number 5, Kaur Palang. Kaur Palang saab väljakule viiendas keemis Ragnar Kalde asemel, jah. Linnast oli Palang siis Järvama mängumees, kui selline sats ka veel kredit 24 meistriligasse kuulus. Callaway. No, taas ühelt läheb kindla peale vahetama, pigem oli seal jõudu liigalt. Suhteliselt ebastabiilne, jah. Isegi kaua kestis see seeria, võiks siis olla.
küll on ühes ääres, teises ääres ja... Kiber pole ette saanud ja Talte ikkagi nii-öelda küüht ammaste kujab kinni praegu ikkagi, et püsida siin viimases keemis ka mängus sees. Mikkel Varklane. No, nüüd olulisi serve tuleb nüüd Selveri poole peal kindlasti veel. Aga oluline on see kindlasti. Tõstab Eerma Kordasele. Hanitab Kordas. Odavalt tahtis vanker saada nüüd. Aga sai viidale. Käe õigel hetkel vahele Kordas uuesti. Lokk lööb selle tagasi siia, aga nüüd võtab Eerma. Aga ikkagi tuleb siit Selverile see punkt. No nüüd see üks blokki punkt, millest räägitud. Võis ollagi see. Saantakse kolane kaart ära ka talle. Ja Mihkel Nuudil keesid tunded üle ja võibolla see oligi nüüd see blokki punkt ja millest ma siin jahusin, et Callaway ja pani käed üle võrgu. Võtab siis Jaanis Sirelbu veel kord aja maha ja viimane hea suhtes nüüd silm kinni panna valel hetkel ja oma võimalus ära kasutada. No ja, eks näis nüüd, kuidas TTÜ edasi läheb. Eks see nimega nüüd TalTech. Et mõni üks hea emotsionaalne punkt ja see seis võib olla jällegi viigis. Eks ta üks emotsioonide virvar ole üles alle. Aga Mihkel Varblane eelneb tema serv siis Selveri poole pealt ja nii võtab siit Kordas Eerma. Nuut ja tuleb ikkagi Selverile siit. No mis nüüd nagu asi käis nii kiiresti, et oli orav vist seal blokki sees. No Nuut üle selgelt oma mänguga praegu siin selles viimases keemis rahul ja no see kollane kaart, kollaseks kaardiks, aga... Keesid ületunded, jah, et ega see... Olul on see, et see on nii-öelda selja taha jätta ja nüüd nii-öelda puutad tehed sisuliselt edasi minna. Nüüd on muidugi juba neli vahe ja neli punkti on Selveril puudu vaid matsivõidust. Varblane. Kordas uuesti ja poolteist blokki tale sinna ette jõudis, aga punktiks ei öelnud hurt. Nüüd jah, Selver näitab seda oma disciplineeritud kaitset, mida nad on terve hooaeg demonstreerinud. No võt, mehed seisavad lihtsalt talle ja toovad kõik pallid ülesse. Eerma. Kordas proovib veel, no Kordas tegi nüüd nii-öelda siis teispidi. Jaa, ei väga huvitav. Väga huvitav mäng siin... TalTechi spordihoones Männi Liiva tänaval. Tuleb siis Markus Velts on servihoone taha 8-11 on TalTech kaotus seisus, aga servimine neil on ja publika neile siin nüüd kaas elama hakkab veidikene rohkem ja innustatumalt. Ai, aga siit Callaway nagu karistas eelmises keemis mitu korda. Callaway on tegelikult terve mäng olnud suht okei, sest tal ei ole sellist, ta on omad punktid igas keemis ära teinud. Et mees on 11 punkti teinud tänases mängus ja kolm on blokkist tulnud. Vanker, ta piidaleb. Neerma ja nüüd Kordas ja kahene on seal vastas, aga jätkab. Nüüd orav. Ja 13. Ja no nüüd on näha, et ega... TalTechi meestel vaikselt kipub see lootuse kiir kaduma. Siin üritab veel Ragnar Kalde ikkagi meeskonda nii-öelda patsutuste ja sellise aplausiga üles äratada. Ja tahaks ikkagi, et kui see põnev mats on siin nüüd kulgenud nii kaua, et see lõpp ka ikkagi põnevamaks veel läheks. Nuut ja jälle tuleb sealt blokist. Ja Callaway teeb oma neljanda blokki punkti tänases mängus. Ja mats pall. Jaa, mats pall, märkamatult. Märkamatult. Kõigest 2 tundi ja 6 minutit. Ja oleme jõudnud mats pallini. No selline... Ja mitu mats palli tekel. Pool maratoni aeg. Kuni võtta. Ja vaatame, Reen Kanker. Esimene võrk. Jaa, eksib kõneb. Aga neid võimalusi on siin jäänud veel... No, 5 vähemalt. Ja Aleksander Eerma käes on nüüd. Pall niguni, aga ka need kaardid, et see mats mõne minuti võrra veel pikemalt venitada. Eerma. Eerma, jah. Nii.
Ja aga matš on Callaway lõppenud, nii et Callaway 15-9 toob selle kohtumise meil lõpplahenduseni ja kuna matš venis nüüd nii pikaks, et kaks punkti Selverile, üks TalTechile, 15-9, no kelle me võiksime nüüd ilma nüüd see lõpliku statistikat nägema, et nii-öelda man of the matchiks kuulutada. Matthew Callaway pani iile punkti ja otsustavad hetkel. 12 punkti, nagu ka hurt ja lõhmus ja neli blokki punkti, et ainuke legionär siin täna tegi asja. No, see on nagu abikommentaatori erapooletu hinnang, et üks mees kindlasti. Aga aitäh sulle Marko ja selleks aastaks siis kredit 24 võrkpalliga kanal 12. Kõik, nagu öeldud, 24. detsember, järgmine laupäev Eesti karikameistrivõistluste finaal Kuressaares Saarema Pärnu seal vastamisi, aga kredit 24 liiga mänge veel nii sellel nädalavahetusel ees ootamas ja neid postimees kindlasti ka vahendab. Nii et Karmik Leller ja Marko Mett tänavad, et kuulasite, vaatasite, aga püsige ikka võrkpalli läinud.